moolu ye a loŋ. Woto i niŋ sunnoo be tara la ɲoo ye ɲaadii le? Question mark. N te jee jaabi la, ite fanaŋ si jee jaabi. A ye diinoo fo. A ye diinoo fo. Bari ŋa n faŋ ɲininkaa, ate be diina jumaa le la? Diina tantaŋo, hada ma huwa diin. Diinoo. Nga ne diine, nga ne fecc. Du dox, loolu du diine. Bari Cheikh Fa Keba, jazahullahu khairan, niŋ a ko n ye diinoo, a be muŋ ne? Diinoo, Allah, Allah, Allah. A be wo le la fo a be muŋ ne? Wo le maŋ fo diinoo. Niŋ a ko diinoo, muŋ ne fanaŋ mu a ti? Safee sitoo. Wo le mu diinoo ti. Niŋ a ko diinoo fanaŋ, a be muŋ ne la? Ka taa bitaarilaalu yaa, ka santo juubee, duuma juubee, bulubaa mara, ka a kosi ka a fo a ye ko hee, niŋ i maŋ naa nuŋ jaŋ a te beŋ na. Wo le mu diinoo ti. Ka tabiroo tabi fo a ye beteyaa, i ye yirisoo ke a kono. I be keemaa domorindi la wo la. I be waafiroo ke la, i be moolu domorindi la wo la. Wo le mu diinoo ti. A ka wo le fo diinoo la. A ka miŋ ne fo diinoo, a ka miŋ fo diinoo, wo le mu qala Allah, qala Rasul, qala sahaba. N te jamfa la wo to bayiri taaliq laa bi jee. Dulaa koteŋ, a ye karaŋo fo. N lafita Ustaz Kebu se domandiŋ taa kumoolu kono. A ye karaŋo fo, karaŋo kummaayaata baake. Cheikhna Cheikh Omar, jazahullahu khairan. Niŋ i ye a je Masjid Suleyman, n ka seewoo baake puru ka naa jaŋ. Alamaa le ye Cheikh Omar meŋ dii jaŋ baake, a ye a tu simaa, a be a niŋ jaata kendeyaa la. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n be a fo la kameeraalu ɲaa la, londoo de n ka wo le fo de. Nte niŋ ate teema. Khutba, ka loo khutba ka a ke, ŋa a foloo ɲiŋ masjidoo to jaŋ. Masjid Suleyman jaŋ, wo meeta, wo maŋ ke saayiŋ ti, wo mee baata. N taata Cheikh le yaa, n taata ziyaara, a be Bundung. Ɲinnu ye a kumandi ko jumaa bii ate le ɲanta naa la. Wo ye a tara dulaa doo programme ta. A ko n ye Cheikh Musa, i bi taa jee le? N ko a ye, Cheikh, nte nene maŋ khutba ke. A ko n ye bii i be a ke la. A be le seede, a si ke noo a ɲinata wo la. Jazahullahu khairan wa waffaqa. A naata kitaaboo doo bondi n ye, n maŋ ɲina, n naata ahammiyatul waqt, ŋa wo le safee. A ko n ye taa, tawakkal ala Allah. Londoo kummaayaata baake. Bii, niŋ ntolu ŋa feŋ wo feŋ karaŋ, a be feŋ soto la jee le. Bayiri a ka n suusundi baake londi ɲinoo la. Hatta wo tumoo darsolu to, halakaatolu to, mahad. Niŋ n benta Jawara yaa, a ka moolu suusundi baake londi ɲinoo la. Ali ŋa karaŋ. Wo le be n bo la. N na diinoo, wo le be n bo la. N na duniyaa baluwo, wo le be n bo la. Londoo le be n bo la. Bari diyaamoo kenseŋo wo te n bo la. Ali si yaafa. Ŋa feŋ labaŋo naati. A ye sariyaŋo fo jaŋ. I ye a loŋ niŋ i ye sariyaŋo fo, i ka nte wo dundi dulaa doo le to, wo le mu politikoo ti. I ka n dundi dulaa doo le to, wo le mu demokarasii. Ɲiŋ bankoo moolu minnu be laariŋ demokarasii la. Niŋ i ye sariyaŋo fo i ye, Islamic phobia be looriŋ. I ko i ye, no, Islam is all about cutting hands and killing people. Jumaa le ye a fo ite ye? Jumaa le ye a fo ite ye ko a sariya ka taama wo le ɲaama? N te jamfa la wo to, bayiri taaliq laa bi jee. Bari, ali ŋa a kata, diinoo de, diinoo. A senemaa, a be jaŋ ne. Ali n kali wo juubee n faŋolu fee, n dammaalu fee, ŋa wo kuta-kuta i ye. Bari ɲiŋ sariya miŋ a ka a fo fanaŋ de, alifaalu ye a kata jaŋ ne de, a meeta. In 18th centuries, ka naa 17th centuries olu, alifaalu be nuŋ jaŋ ne. Dibakundaa jaŋ, Sarakuloolu siyaata jaŋ baake. Bari i la moyi Muhammad Lamin Dramé, a be nuŋ boloŋ kono jaŋ, a meeta, n ka ɲiŋ miŋ fo centuries olu le. Moo le mu miŋ ye a je, niŋ i ye a je i be sewo la, Sunni le mu a ti. A lafita ka sariya londi ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari i ye a kele, tubaaboolu ye a kele, i ye a bondi. A maŋ ke noo. Kombo Silla, Gunjur jaŋ, a fanaŋ lafita ka a ke. I ye a dati faŋ, a sariya. Tubaaboolu ye a kele, i ye a bondi jaŋ. I naata i ko ntolu ye ko demokarasii, i ye n kuŋolu bee dundi ɲoo kono, i ye ɲiŋ Angale kaŋ baalu dinna, n te a moyi la tuma la miŋ na, n maŋ taa noo, n be daamiŋ, n bota wo to, Alamaa le ye n naa neema. Silaŋ, A siyaa baa. Kataba ke doroŋ, ɲiŋ muhadara jumaa ɲolu le ye a organize? I ye a loŋ Angale kaŋo faŋ waati doo bi jee, I became reluctant pour ka a fo. But no problem, Doctor Jiba be jaŋ. A be n maakoyi la. Bugguma fo i le ko n te a fo la, i be jaŋ, si je, ŋa i je. Doctor Jiba, jazahullahu khairan. Ɲiŋ muhadara minnu ye a organize, wo le mu lujna tanfidiya miŋ be jaŋ kafoo ɲiŋ to. Ali ye minnu je safeeriŋ kooma. Itolu le ko ali ŋa alifaalu kumandi i ye kacaa ke n ye miŋ be n nafaa la. Ali la ɲaaboo warata baake, Alamaa ye a kafu. Bari kafoo ɲiŋ ka loo pointolu miŋ na, i ka miŋ ke saŋo kono, n si dantaŋ fo ali ye jee, a be wolu kono, ad-da'wa ila Allah. Ka moolu kumandi ka taa Ala kaŋ. Wallahi, feŋ te jee miŋ kummaayaata wo ti. Ad-da'wa ila Allah, ka moolu kumandi ka taa Ala kaŋ azza wa jalla. Feŋ te jee miŋ kummaayaata. Fulanjaŋo, i ka moolu, ayitaamoolu, minnu faalu banta, dindiŋolu minnu faamaaɲolu banta, i ka i la karammoolu joo. I ka loo wo fanaŋ na, wo mu feŋ baa ti. Alamaa ye i ni baraaji. Kiilaa ye miŋ fo jee sallallahu alayhi wa sallam, bere ŋa loo. Iqamatul muhadarat, ɲiŋ ɲoŋ siifaa be ali kono ka conference olu, ka wolu fanaŋ naati pour moolu sondomoolu ka komoŋ ne. Bari niŋ i ka moolu bendi, i ka i hakkiloo bulandi waati niŋ waati, i hakkiloolu ka bula, a ka a tinna i ka kuta kutayaa. Cheikh Faki Babu be miŋ fo la n ye jaŋ. Ɲiŋ maa doo le ti. Iqamatul muhadarat, pour ka sondomoolu komoŋo ka konkoŋ jee, pour i ye kuta kutayaa. Ad-dawrat, ka dawraalu fanaŋ dadaa, seminaalu, pour moolu ye kafu ɲoo ma, i ye karandi i la diinoo to. Moolu maakoyoo, minnu suulata, i ka wo bee fanaŋ ke. Sunkaroo kono, i ka moolu domorindi. Ɲiŋ bee i ka loo a la le. Ite fondinkewo, niŋ i be jaŋ wo, i te jaŋ wo, naa i ye kafu i fee. Ka ɲiŋ kuwolu taamandi, i si Ala la joo soto duniyaa, i ye a soto laakira. Alamaa ye i niŋ bee somandi a la. Ɲiŋ mu domandiŋolu ti doroŋ, i ka miŋ ke. Bari a siyaata, a tambita ɲiŋ na. Bari i ko n si a yitandi ali la, pour ka ali suusundi, ali fanaŋ si naa ali ye tara i fee. I la ɲaatonkoo mu Abubakar Alhasan Jiite le ti, hafidahullah. Ate le mu kafoo ɲiŋ ɲaato, ka samba domandomaŋ, Alamaa ye i niŋ bee tuunendi janamaa faŋo la. Wa jazahumullahu khairan. Fulanjaŋo, a la naayiboo mu Abubakar, peresidaŋo mu Ibrahim Baba Kamara le ti. A la naayiboo wo le mu Abubakar Alhasan Jiite ti. Jazahumullahu khairan. Woto, ɲiŋ ne mu kafoo ɲiŋ ti, ali naa ali ye kafu, ali bee ŋa kafu i ma. N si diinoo hidima, ŋa bankoo hidima. Jazahumullahu khairan. N si daŋ jaŋ, silaŋ janniŋ na n bi taa muhadara la fulanjaŋo to, wo le mu n na alifaa ti, Cheikh Omar, Docteur Omar Jiite, hafidahullah. Komi ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ, a be kacaa la ne miŋ na. Bii moo jamaa ka ɲina a la le de. Hee, laakira. Wo te baayi la. N ko, i ye a domo le fo a diyaata, a kuyaata le baŋ, i be santo le baŋ, i be duŋo le baŋ, n be labaŋ na wo le. Jee kummaayaata baake. N kana waatoo taa, bayiri a fanaŋ ŋa miŋ kerekere a ye. A be lafi la taa la miniti 30 aniŋ feŋ. Inshallahu taala, n si naa mayikoo dii Ustaz la, Ustaz Kebu, a fanaŋ si ɲambaasiroo ke n ye. Cheikhna Cheikh Omar, niŋ ali pareeta, n si microphone o, Docteur Omar, n si microphone o ɲiŋ murundi ali kaŋ, diyaamoo la mu ɲiŋ. Jazakumullahu khairan, waffaqakumullah. Albarka. Albarka. Bismillah, Cheikhna. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وعلى صحابته الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ala Taala tentu, tentu muumee be Ala miŋ ye, a la neemoolu bee kaŋ. Wo koolaa ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, kiilaa miŋ mu annabiyoo meŋ labaŋo ti. A mu kiilaariyaa moolu daa soroŋ ne. Annabiyo meŋ ti naa a la kiilaa koolaa, sallallahu alayhi wa sallam. Alamaa Ala neema la a ma, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ meŋ wo meŋ bulata wolu nooma, ɲiŋ diinoo tooɲaamaa, a noomoo la, aniŋ a balundoo la, kabiriŋ i la waatoo la fo ka naa bii la, fo ka taa luŋ labaŋo la, m be beŋ na Ala ye a luŋ meŋ na, tabaraka wa taala. Wo koolaa m be m maabeelaa ɲiimaalu bee kontoŋ na, dindiŋ kee baa, musu kafukee, baa koolaa bee ye ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. M be alifaalu kontoŋ na, mennu be n fee siiriŋ jaŋ, n na alifaa baa miŋ keta Masjid Suleiman Jamewo doolaa ti, a be siiriŋ n fee jaŋ, aniŋ alifaa koteŋolu mennu be a fee siiriŋ kooma. Wo le ɲaama m be n na baadiŋolu tentu la mennu keta beŋo ɲiŋ killaa, Cheikh Tidiane aniŋ Mohamed Lamine Silla, Ibrahim Kamara, aniŋ Abdullahi Jiba, aniŋ doo koteŋolu mennu be i fee. N maŋ minnu too fo, n maŋ minnu too fo, m be bee la kew. M be bee tentu la i la loodulaa ɲimmaa la, i la bankoo ye, aniŋ i la loodulaa ɲimmaa i la diinoo ye. M be Ala daani la fo Ala se n niŋ i tenteŋ ɲiŋ baara ɲimmaa siyandoo la. M be n na karamoolu fanaŋ kontoŋ na, mennu be maabeeriŋ jaŋ, ka Cheikh Fakeba Ceesay, Allah yahfazuhu wa yar'ah, aniŋ Cheikh Musa Jallo, hafizahullah, aniŋ Cheikh Kebu Ogo Cham, hafizallahu al-jami', i bee kontoŋ i la loodulaa ɲimmaa la, i la diinoo ye. M be Ala daani na baarandiŋolu mennu ka ke fo Ala se i muta n na. Ala kana n na baaroolu murundi n kaŋ. Ala kana Seetaani daa duŋ n na baara kiliŋ to. N na kataa be dendiŋ miŋ na, wo le mu saahiboolu, aniŋ taabi'iinoolu, aniŋ atba'u taabi'iin, aniŋ moo kende koteŋolu minnu ye i muluŋ wolu la. I ye sinfaaɲaa miŋ taa puru ka i la laakiroo bajuu. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i be kuwolu booriŋ ɲoo to, i be a londiŋ fanaŋ, i be a londiŋ ko hadamadiŋo, a be ɲiŋ duniyaa miŋ kono jaŋ, duniyaa maŋ ke sabati dinkiraa. A maŋ ke sabati dinkiraa. Diimoo tambi dinkiraa. Wo le ye a tinna moo kendoolu minnu ye wo faham, faham ɲaa sahayaariŋo, wolu maŋ i sisi faa duniyaa la. I je a muta le ko doroŋ tambi dulaa le mu jee ti, a maŋ ke duuma dinkiraa. Wo le ye a tinna al-Imam An-Nawawi rahimahullah, a ye ɲiŋ naatindi a la kitaaboo kono Riyadu Salihin, a la muqaddima to. A ko, إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ala la joŋ kendoolu, mennu ye a loŋ i kewuyaata, i kuninta. Wolu ye duniyaa bula le, niŋ musilemaa ti i ye a bula. I te muru la a kaŋ burayi. I silanta fitinoo la meŋ be duniyaa kono. Biriŋ i ye duniyaa fele i ɲaa la, miŋ mu hakiloo ɲaa ti, i ye a loŋ ko jee nte hadamadiŋo la sabati dinkiraa ti. Wo saabu le i ye duniyaa je ko ate mu baa baa le ti meŋ be dinkariŋ baa to. I ye baara ɲimmaalu le taa, i ye wolu ke kuluŋo ti ka bula wo kono ɲiŋ kamma ka duniyaa baa ɲiŋ teŋ. Baawo moo wo moo niŋ i naata fo i si taa le. Bari i la taaloo maŋ tara i bulu, i be taa la ɲaameŋ fanaŋ, wo fanaŋ te i bulu. Wo saabu la musilimoo, i ɲaŋ na a kata la i ye tara laakira kuwo to. Ko saayiŋ moolu tarata laakira kuwo to ɲaameŋ. Duniyaa ɲiŋ, mennu mu a kono fankamaa baalu ti, a koditii baalu, wolu niŋ moolu be kaaɲandiŋ kuuraŋo to. Kuuraŋo ka boyi i kaŋ ne. I se i jaara ɲaa wo ɲaa, i ye kodoo bee bondi, i ye taa duniyaa karoo bee la, i te kendeyaa la, niŋ Ala maŋ kiiti kendeyaa la jalla wa ala. Komiŋ fuwaaroo be ɲaameŋ doroŋ, i la peresidaŋyaa te a tinna i te saasaa la, i la lonnayaa te a tinna i te saasaa la, aduŋ ɲiŋ bee i la palaasi kiliŋ te keeriŋ meŋ be moo bali la Ala la jaraboo. Niŋ Ala la jaraboo naata, a ka laa peresidaŋo kaŋ ne, a ka laa minisita kaŋ, a ka laa fankamaa kaŋ, a ka laa fuwaaroo kaŋ. Woto m bee be kaaɲandiŋ Ala Taalaa la jaraboolu ɲaatiliŋo la. Duniyaa buka tenkayaa moo ye. Moo te keeriŋ miŋ ye a loŋ duniyaa, kabiriŋ luŋ miŋ na a ye a dati, fo luŋ miŋ na a saata, ate be niidiyaa doroŋ ko a sondomoo be laakuuriŋ doroŋ, koleyaa namaŋ na laa a kaŋ. Wo te keeriŋ. Sokolaa la ko طبعت على قدر. Duniyaa ɲiŋ i ye a dadaa a jiidurumaa le. وأنت تحبها صفوا. Ite lafita puru a ye ke jii tenkoo ti. A ye jii, a ye tara tenkeyaa la, a kana duu abada. طبعت على قدر وأنت تحبها صفوا من الأكدار والأكدار. هذا مستحيل. Silaŋ niŋ ɲiŋ duniyaa, miŋ mu fankamaa ti, miŋ mu peresidaŋo ti, miŋ mu moo ɲimmaa baa ti, moolu ka ɲaaboo kuu wo kuu la moo bulu, ite niŋ wo maariyo bee be kaaɲandiŋ jaraboolu ɲaa. Tayyib. Silaŋ niŋ misaali fee, i naata bo wo duniyaa kono miŋ mu bataa koridaa ti, i naata taa laakira, i maŋ naa dulaa soto to fanaŋ fo dimbaa. I ye a loŋ baluwo maŋ nafaa soto. Ala kana n na baluwo ke ɲoo. Wo saabu la niŋ hakkilimaa mu i ti, ite ɲaŋ na dulaa le ɲiniŋ na miŋ te duniyaa ti sako jahannama. Wo le mu aljanna ti. Alamaa Ala ye n so aljanna. Saayiboolu ye wo le loŋ, wo le ye a tinna i la sooloo bee mu aljanna, aljanna. Wo dammaa le mu i la sooloo. Rabi'at ibn Ka'b al-Aslami, radiyallahu anhu, Kiilaa la saayiboolu ma, a siyo maŋ tambi sanji 18, saayibe kambaanoo. من أهل الصفة, a be saayibe fuwaaroolu le kono minnu ye a loŋ ko baluu dulaa te i bulu, sabati dulaa te i bulu, Kiilaa la jaameŋo kono i ka sabati wo le. Saayibe doolu le ka i buloo fayi ɲoo kaŋ ka a dii i la puru i si baluu noo. Bari ate mu Kiilaa la dookuulaa le ti. A be Kiilaa nooma sallallahu alayhi wa sallam, a lafita Kiilaa kuu wo kuu la a si taa. Fo a faŋo ye ɲiŋ fo ko, كما في مسند الإمام أحمد في صحيح مسلم. A ko n tarata niŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la tiloo dookuwo bee nte le ka a ke. N ka tara a la dookuwo bee la, a soolata feŋ wo feŋ. Fo niŋ suwo kuuta, a ye saafoo sali, a dunta a la buŋ kono, n si sii a la bundaa to, ŋa a lamoyi. Fo a kanta a soola koteŋ ke n na, ka n bula haajoo. Fo niŋ ŋa a loŋ ko silaŋ a tenkunta le, n si naa wuli ŋa taa n na haajoo. A ko luŋ doo Kiilaa ye a jiibee, a ye wakiiloo miŋ ke. A ko a ye ko, سلني شيئا أعطيك. N daali feŋ na n be miŋ dii la, ite Rabiya. A ko Kiilaa ye ko n si foloo ŋa a kuwo ɲiŋ jiibee. A maŋ hawuja de. A ko a taata a ye i miira. A ko nte niŋ ŋa Kiilaa ɲininkaa duniyaa kuwo la, a duwaata n ye baŋ, a maŋ duwaa n ye, duniyaa n be wo soto la. Niyo mu miŋ ti jee, wo sumanta le, n be a soto la. Bari n batu ŋa a ɲininkaa feŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le mu deŋo taa ti, wo le mu laakira. A ko biriŋ a niŋ Kiilaa be fulantaa, a ko a ye ko, haa, Rabiya, ŋa miŋ fo duŋ? A ko a ye ko, n lafita i ye ke n taaɲoo ti aljanna. إني أريد مرافقتك في الجنة. Nte lafoo miŋ mu n na lafiŋ kuwo ti, wo le ŋa tara i fee aljanna, i be taa daa wo daa, ŋa tara i daa le. Ɲiŋ ne mu saayiboo hamoo. Niŋ a tara nte niŋ atolu le mu. Dominiŋ haaji buruntutoolu le mu, a bee duniyaa haaji. Hani laakira haajoo kiliŋ maŋ tara jee. Wo ka a yitandi ko saayiboolu le laata Ala la ntolu. I laata Kiilaa la ntolu, sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ko, إني أريد مرافقتك في الجنة. Kiilaa ko a ye ko, أو غير ذلك. Kuu doo ti jee fo waa? A ko a ye, هو ذلك. N lafita wo doroŋ ne. Kiilaa ko a ye ko, أعني على نفسك بكثرة السجود. I se n maakoyi i faŋo kaŋ, n be n na kanoo ke la, n be Ala daani la. Bari i fanaŋ si sujudoo siyandi Ala ye. Niŋ i ko كثرة السجود, a kotoo maŋ ke farila sali luuloo ti. Farila sali luuloo koolaa, i be rawaatiboolu bulandi la a nooma, rawaatiboolu koolaa, النوافل المطلقة, salawaatoolu meŋ ye a loŋ naafila bulaŋ cancandiŋolu minnu ye a loŋ ko, niŋ i ye ɲaa soto waatoo meŋ na doroŋ i ka, i maŋ a je Bilal. Biriŋ kiilaa ko a ye ko, سمعت خشخشة نعلك في الجنة. Ŋa i la samara sinkaŋo moyi aljanna, muŋ ne ye a noo? A ko a ye, n maŋ n salijio muta. A ye tiɲaa fo a si a tara ŋa alkanfuloo sali. Woto niŋ i ko كثرة السجود, wo nteŋ farila saloo dammaa, wo nteŋ i be a siyandi la. Bari kati wo nteŋ wo be a fo la ko farila saloo la niŋ wo keta kaaɲanta, wo dammaa kaaɲanta. Niŋ wo kaaɲanta, domiŋ kiilaa be daŋ na wo le la, صلى الله عليه وسلم. Ɲiŋ ne mu saahibul hamoo ti, Rabi'a ye wo le tandi jaŋ. Ɲiŋ mu Rabi'a kiliŋ ne ti. Usman ibn Affan, kiilaa la saahiboo, ثالث الخلفاء الراشدين، ذو النورين. الإمام الذهبي رحمه الله، a ko moo maŋ naŋ bundaa soroŋ kiilaa dimuusu fuloo kaŋ, niŋ a maŋ ke a ti. Wo le ye a tinna i ko a ye ko ذو النورين. A maŋ soto saayiba kundaa to miŋ ye kiilaa diŋ fula ɲiniŋ i ye i duŋ buŋ kono i ye daa soroŋ i ye, niŋ a maŋ ke Usman. Biriŋ saayiboo naata Madina, i ye a tara jiyo maŋ diyaa, Madina jiyo maŋ diyaa. I maŋ dali jiyo la. Koloŋ doo miŋ i ka a fo a ye Bi'ru Ruma, wo koloŋ ɲiŋ kewo doo le taamaa ti min Bani Ghiffar. Saayiboolu ka a saama le. I bataata wo jii saŋo la, i ye a fo kiilaa ye صلى الله عليه وآله وسلم. Kiilaa ko, من يشتري بئر رومة فله الجنة. Jumaa le be wo koloŋ ɲiŋ saŋ na, aljanna wo le mu a maariyo niyo. Usman naata, a ye a la kodoo bondi, a ye a saŋ. A ko kiilaa ye ko, جعلتها للمسلمين. Ŋa a dii musilimoolu le ye miŋ je free. Baawo aljanna wo le be a koo. So i be a loŋ na ko wolu lafita aljanna la, fo i maŋ lafi aljanna la. Wolu lafita aljanna. Bii moolu bi jaŋ ne kundiŋ. Kodoo be jurumariŋ i bulu. Niŋ dimmusoolu niŋ dinkewolu futuwo siita, i ka miliyoŋ dundi jee, kene baa. Niŋ i ko i ye ko fincinte ye a naŋ jee le, a maŋ maani bootoo soto, a be 25 le dii la wo. Miŋ faŋo ye 25 dii, wo le mu moo betoo ti. Wo le mu moo betoo ti. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Ali te aljanna soto la, fo ali lafita miŋ na kodoo ɲiŋ miŋ ali ka a maabo, fo ali ye wo le bondi. Ali ye a dii Ala la جل وعلا. Usmaana ye koloŋ ɲiŋ saŋ. Usmaan ibn Affan, Jayshul Usra, saŋo miŋ wo keloo ɲiŋ be ke la Gazwatu Tabuk. Duniyaa kuwolu be koleyaariŋ, detoo be waraliŋ, mindoo be keeriŋ, kandoo be waraliŋ. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye saayiboolu jiibee, moo feŋ te keeriŋ, moo si i faŋ maakoyi noo miŋ. A ko jumaa le be ɲiŋ keloo ɲiŋ miŋ be a kunna, jumaa le be a jooraŋo parendi la, فله الجنة. Kiilaa ka aljanna tandi. Sila miŋ lafita aljanna la, wo ye koyi la, niŋ miŋ maŋ lafi. Usmaana ye a la kodoo bondi. 300,000 dinar. Aniŋ ɲonkomoolu 1000 ba'ir, maanaam a siyaata, a ye miŋ bondi. Usmaan ibn Affan. Kaatu aljanna wo le ye a soola kodoo ti miŋ be a bulu. Aljanna. Woto i be a loŋ ne ko saayiboolu, wolu ye i la laakira kuwo le bajonki duniyaa taa ti. Niŋ doolu miŋ be a fo la ko ite taa ɲiŋ business la baŋ, i ye a fenke, i si a je a si boyi. Ite fenke la teŋ ti, ite fenke la teŋ ti. Kodoo miŋ be i bulu, i niŋ a maŋ wuluu. Moo te keeriŋ, feŋ wo feŋ moo ka i kibindi a la niŋ i niŋ miŋ wuluuta, i ye a bee dii la jaŋ. Luŋ miŋ faŋ i wuluuta, moo maŋ a loŋ ko i be ke la lonnaa, soko i be ke la minister, soko i be ke la fankamaa, soko i be, moo wo moo maŋ a loŋ. Moo wo moo maŋ a loŋ. Sila niŋ Ala naata wo dii i la, a ko i ko doo dii n na jee to, wo ka ke i bulu keroo. I ye a loŋ i maŋ a loŋ ko Ala le ye a dii i la, wo le ye a tinna. Usmaani ye wo fanaŋ parendi alijanna ɲiniŋo kamma. Wo mu bondiroo karoo le ti, a kissa siyaata le, bari n si daŋ ɲiŋ doroŋ na wo to. I ye naa jihaadoo la karoo. A naata في صحيح مسلم من حديث جابر بن عبد الله الأنصاري. A ko kewo naata kiilaa kaŋ صلى الله عليه وسلم, a ko a ye ko: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت ماذا لي؟ Ɲiŋ keloo to niŋ n faata jee, muŋ ne be n ye? A ko a ye ko: فلك الجنة. Kiilaa ko a ye alijanna le be i ye. Kewo ɲiŋ tamaree meŋ be a bulu, a be a domo kaŋ, a ye wo le fayifayi naŋ, a dunta keloo kono fo a niyo. لأنه يثق بكلام رسول الله. A ye a loŋ ne ko kiilaa ka miŋ fo a ye, wo nte faniyaa. Bari komi Seeku Fakema be miŋ fo la jaŋ, niŋ i ko i ye ko kaburoo kono i ka ɲininkaaroo ke jee, ko ali kamera samba jee. Ite maŋ laa. Niŋ i ye feŋ wo feŋ fo i ye, i maŋ laa, hani alijanna kuwo feŋo, moolu be sika la a la. I ka a fo moolu ye, i ka a fo jumaalu taata naata jaŋ, musilimoo. I ka a fo jumaalu taata a naata. I be taa, niŋ i taata, i be a loŋ na. Niŋ a tara moo le ka taa a ye naa naŋ, domiŋ wo te duŋ na jaŋ na. Bari niŋ baadiŋo taata naata, a be a fo la a baadiŋo ye ko, wallahi ŋa kuu je n ɲaa la. Niŋ ali maŋ soŋ, kuu be naa la ali kaŋ. Ali be a loŋ na. I si a je domiŋ moo te duŋ na dimbaa. Bari ite ka wo miŋ fo tenteŋ, wo mu kutuŋ kannaa kumoo ti aniŋ kaafiriyaa kumoo. Alamaa Ala ye n bee tanka kaafiriyaa. Kewo ɲiŋ faata wo le ɲaama, a taata alijanna. Ala ye a fo ko feŋ wo feŋ faata في سبيل الله, wolu maŋ ke furee. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Niŋ moo wo moo faata في سبيل الله فأنت في الجنة. Saayiboo ɲiŋ ye wo le loŋ. Umayr ibn al-Humam. Badara keloo to, kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, ali naa alijanna kaŋ, عرضها كعرض السماوات والأرض. Ali ye i dankuŋ alijannoo la, miŋ ye a loŋ a fanoo, komi saŋo niŋ bankoo teema fanoo be ɲaamiŋ. Biriŋ kewo ye a moyi, a ko kiilaa ye ko, i ko a fanoo saŋo niŋ, kiilaa ko a ye ko, haa. A ko kiilaa ye bakin bakin. Wala kaawaata kumakaŋo ɲiŋ. Kiilaa ye miŋ fo صلى الله عليه وسلم. Kiilaa ko a ye ko, ما حملك على ذلك؟ Muŋ ne ye i duŋ ɲiŋ kumoo fo la bakin bakin? A ko kiilaa ye ko, إني أريد أن أكون من أهلها. N lafita ŋa tara duŋ kewolu kono, alijanna diŋolu kono. Kiilaa ko a ye ko, أنت من أهلها. Ite be a duŋ, i be alijanna diŋolu le kono. Baawo kiilaa ye tooɲaa mooyaa suutee a to, a ye fankoo suutee a to, a ye lafoo suutee a to. A ko a ye ko, أنت من أهلها. A ko kiilaa ye ko tabayi, wo tumoo tabayi be a fanaŋ bulu. Wo niŋ ɲiŋ domoo, ɲiŋ doo keta غزوة تبوك, ɲiŋ doo في غزوة بدر. A ko kiilaa ye ko, niŋ n baluuta jaŋ, niŋ n ka m mandii ɲiŋ tamaree domoo la, woto n na baluwo jamfa baake. A ye tamaree fayi wo le ɲaama حتى قتل. Amr ibn al-Jamuh al-A'raj, kebaariŋ kotoo diŋ naani wo le be a bulu minnu ka taa jihaadoo la kiilaa fee. Ate keebaayaata la, a siŋo la juuta. A ka jukuma siŋo fee. A ko a be taa kiilaa fee jihaadoo la, a diŋolu ko a ye foɲo. Ala la be yamfuta i ma, ite be tembe ɲaama. ليس على الأعرج حرج. Ite kana taa. A ko muk, n bi taa. I ye a kolendi, a bula, a taata kiilaa nooma. A ko a ye ko n na ɲiŋ diŋolu maŋ lafi ŋa taa keloo. I ko n na ɲiŋ siŋo maŋ beteyaa. N na ɲiŋ siŋo, moo diŋo ɲiŋ, n lafita arijana doro la wo le. Kiilaa naata fo i ye a tu. A taata fo a niyo bota في الجهاد في سبيل الله. Woto jihaadoo le mu ɲiŋ ti. Puru ka duŋ noo aljanna. Ɲiŋ bee ka wo le ɲini. Puru ka duŋ noo mutoo, ka duŋ aljanna. Ukasha ibn Mihsan al-Asadi al-Kufi رحمه الله أو رضي الله عنه. Ukasha, biriŋ kiilaa ye a fo moolu meŋ be duŋ na aljanna 70,000. A ye mankutolu fo, لا يتطيرون ولا يسترقون وعلى ربهم يتوكلون. Biriŋ kiilaa ye wo fo صلى الله عليه وسلم, Ukasha hawjata, a wulita a ko a ye ko, يا رسول الله، ادع الله أن يجعلني منهم. Ala daaniŋ n ye puru n si tara wo moolu kono. Kiilaa ko a ye ko anta minhum. N ko a ye a sooloo maŋ ke feŋ wo feŋ ti, alijanna lafita duŋ na wo la. Doo fanaŋ wulita ka taa bo, a ko a ye ko nte fanaŋ. Kiilaa ko a ye ko sabaqaka biha Ukasha. Ɲiŋ bee tu ka nuutomaayaa alijanna la. Bari joŋ musoo miŋ ye a loŋ ko imra'atun sawda, kama fi sahihayn min hadith Ibn Abbas. Ibn Abbas taala ko, man arada an yanzura ila imra'atin min ahli aljanna, falyanzur ila hadhihi almar'ati as-sawda. Niŋ moo miŋ lafita musoo je la miŋ mu alijanna diŋo ti, ɲiŋ musu fiŋo miŋ be taama kaŋ teŋ, ɲiŋ mu alijanna diŋo ti. Musoo ɲiŋ naata Kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, seyitaanoo le ka a boyi. A ko Kiilaa ye ko, inni usra. Nte de n ka boyi le, seyitaanoo ka n boyi. Wa inni atakashaf. Aduŋ niŋ n boyita n ka wuraŋ ne, n ŋa i wo kala baŋ. Fad'u Allaha li, Ala daani. Kiilaa ko a ye ko in shi'ti da'awtu Allaha lak, wa in shi'ti sabarti wa lakil janna. Kayi niŋ a diyaata, n si duwaa i ye, i ye kendeyaa. Bari niŋ a diyaata, i ye sabari ɲiŋ tooroo la miŋ be laariŋ i kaŋ teŋ, i joo mu alijanna. A ko Kiilaa ye ko asbir. N be sabari, baawo sabaroo ɲiŋ koolaa mu muŋ ne ti? Alijanna. Jinoo le ye i boyi, sanji 10 ne mu baŋ, sanji 16 le mu baŋ, sanji 18 le mu baŋ, wo be baŋ na. Bari niŋ i dunta alijanna, inna lakum fiha an ta'ishu fala tamutu abada, wa lakum an tasihhu fala tamradu abada, aw fi riwayatin fala tasqamu abada. Alijanna niŋ i dunta jee, kuuraŋ ti jee, niŋ i dunta jee to, saayaa ti jee, neemoo doroŋ ne. Silaŋ moo si wo faliŋ sanji 100 baluwo. Keebaalu bi jaŋ ne minnu ye sanji 50 balu. Sanji 10. Niŋ sukuroo maŋ tara i ye, yeloo maŋ tara i ye, i tokoo buka i dimi, i siŋ buka kandi. A be n bankoo kaŋ ne baŋ? Ɲiŋ duniyaa ɲiŋ meŋ moolu be bataara kunna. A bee kuuraŋ, a bee baladiŋ. Niŋ i futata suwo kono, niŋ musu kunna kuu be i bulu wo to, wo fanaŋ ye i kuŋ kandindi i bulu. Saayiŋ, baluwo muŋ ne diyaata a kono? Muŋ ne diyaata a kono? Muŋ ne diyaata a kono? Wo le ye a tinna musoo ko Kiilaa ye ko asbir. N be n sabari la le ŋa taa alijanna. Musoo naata muŋ na kaŋ Kiilaa ko a ye, lakinni atakashaf. N ka wuraŋ ne. Kiilaa ko a ye n be duwaa la i ye kana wuraŋ. I ye a loŋ ntolu la jaŋ bii wuraŋo wo mu ŋaaɲaaraŋo ti. Bari musoo ɲiŋ maŋ lafi ka wuraŋ, wo ye ke taa bulu ŋa je daa. N baa duŋ ɲiŋ ne mu namaanijoo doolu ti. Saayiboolu la alijanna ɲiniŋo meŋ be dendiŋ ɲiŋ bundaalu la. Amma naafiloolu to, aniŋ kuu koteŋ toomaalu, moo maŋ wolu daŋ. A jiibee, i ye a fo ko Omar ibn al-Khattab, alansari saloo le ye a daŋ fi jamaa. A ye a la tooloo miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ wo le to fo a biisita, a te ɲinata, wo tooloo ɲaa a ye wo le ke sadaa. Miŋ karakuyaata wo bee ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, kendiŋo miŋ i ka a fo a ye ko Abu Dahdah. Abu Dahdah, kewo ɲiŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yatiimoo doo le niŋ Abu Lubaba ibnu Abdul Munzir, a niŋ wo le ye ɲoo saba gaadinoo naanee to yiroo doo la. A la yatiimoo ko a ye a tu a bulu, a ko a te a ke la. Kiilaa naata sallallahu alayhi wa sallam, a ko Abu Lubaba ye ko ɲiŋ tu ɲiŋ buloo kono. A tu a bulu n ɲe. A ko a te a bula la. A ko a ye ko a tu jee, i si alijanna soto ɲiŋ tamari duŋ kiliŋo doroŋ saabu la, i si alijanna soto. A ko hani. A ko a te a ke la. Wo kibaaroo futata ɲiŋ doo ma Abu Dahdah. A ko Kiilaa ye ko sallallahu alayhi wa sallam, muŋ na niŋ ŋa ɲiŋ na ɲiŋ tamaree saŋ ŋa a dii n na yatiimoo la, i ye miŋ fo a ye alijanna, n be a soto la? A ko a ye haa. A ko a ye n be a soto la? A ko a ye haa. A taata, a ko Abu Lubaba ye ko n na gaadinoo muumee bee tu, ka a ɲiŋ tamaree gaadinoo bee kew. A bee faliŋ ɲiŋ tamaree suŋ kiliŋo la, i ye a dii n na yatiimoo la, i ye tara n na wo to la, i te wo bee taa. Kiilaa ko a ye ko, kam laka izqin fil janna, kam li Abi Dahdah min izqin fil janna. A ko tamaree juu jaŋ le mu, tamaree suŋ jaŋ le be Abu Dahdah ye alijanna? Siyaata, a buyita. A niŋ hawujoo taata wo le ɲaama ka taa a la musoo nooma. A diŋolu be tamariŋ miŋ faŋo domo kaŋ, a ko i ye a laa joloŋo jaŋ waafi alaman fo ka baŋ. A ye a la dimbaa, a fo a la musoo ye, wo ko a ye ko, ربح البيع. Ŋaɲeeta, a la musoo ko a maŋ ɲoo saba. Hani fo dimbaa la kene kiliŋo meŋ, kuŋ kiliŋo meŋ be m bulu jaŋ fekera, a maŋ wo fo, a ko ربح البيع. Ŋaɲee. Wo ɲiŋ ne mu saahiboolu ti, أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. Ɲiŋ bee koolaa sali waatoolu buka i daŋ daameŋ kono, abadan. Ɲiŋ bee koolaa sunkaroo aniŋ teneŋolu niŋ araamisoolu suŋ, aniŋ sadaa kotimboo, aniŋ suuta naafiloo, قيام الليل. I ka kumboo le fo fanoo ye. Ala faŋo ye a fo, كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Ala faŋo ye a fo, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. Ɲiŋ ne mu laakara ɲininnaalu tooɲaa maalu. Amma moolu miŋ be a sinfula loo la, ka a fo m be a sinfula loo la, niŋ jammantaa beteyaa, fo jamfanaa si naa beteyaa. I maŋ tara laara kuwo la haqiqatan, i ye i foɲo wo le fisiyaata wo. Laakara kuwo sinfula loo ti jee. Laakara kuwo mu tooɲaa le ti, miŋ sika maŋ tara jee. Ate le tooɲaayaata duniyaa kuwo ti i ka miŋ je ɲaa. Ate le tooɲaayaata ite faŋo la baluwo ti, i be seedeyaariŋ miŋ. I ye a je jaŋ miŋ to, i ka a fo ko m be baluu, m be diyaamu taa. Miŋ tooɲaayaata wo ti, wo le mu Ala ye miŋ fo. إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Ate le tooɲaayaata i la diyaamoo. Woto musilimoolu ɲaŋ na kata la ka i muluŋ wo saahiboolu la. Laakira bajoŋo, ali la laakiroo bajoŋ. Ali la laakiroo bajoŋ, kisila kiliŋ fanaŋ teŋ de. I faŋo jaatoo ka loo Ala ye tabaraka wa taala. I ye fariloolu kanta, i ye naafiloolu siyandi, i ye sadaaboo siyandi. Niŋ i ko sadaaboo, ntolu la jaŋ waati waati, m bee hakkiloo ka taa fankamaa baalu le kaŋ. A tooɲaa la fankamaa baalu, i fanaŋ buloo buka siyaa baake, bari ali fanaŋ ɲanta ali la dansoo bondi la. Baatolu buka dansi soto. Moo wo moo ka feŋ soto, i ɲanta ka feŋ bondi. M bee le ɲanta ka a kata, a na laakiroo bajoŋ. Niŋ m maŋ wo ke, n si nimisa, nimisa la dante tara la. Baawo ɲiŋ duniyaa ɲiŋ, niŋ a maŋ bete ɲaa la, ite be baŋ na le janniŋ a ka baŋ. Wo be koyiriŋ ne fer. N ko ntolu, saatee fula le be m bulu hani duniyaa jaŋ. Saatee doo, wo moolu ka taa ɲiŋ saatee doo to. Bari wo saatee doo moolu, ali maŋ a moyi ko i wulita le, i naata ali jiibee suwo. Kaburu tonkoolu ka naa ali jiibee suwo kono jaŋ. Ate le buka taa baayi. Ha? Wolu mu taaliŋ taaliŋ kuŋolu le. Wolu mu taaliŋ taaliŋ kuŋolu. Woto n si a kataŋ nuŋ ŋa n teesiti. Ali ŋa n wakili, aduŋ bii n lanfuta, n lanfuta baake baake. N maŋ tara diyaamu kaŋ moolu la faŋ minnu ye a loŋ ko i la diinoo mu ɲiŋ simple diinoo ti. Bari minnu faŋo ko itolu be diina kuwo le kono aniŋ londi kuwo, i be a tara la miŋ na suuta naafiloo siyaata a dooyaata, miŋ na teneŋ luŋ suŋ siyaata a dooyaata, miŋ na aramisa luŋ suŋ siyaata a dooyaata. Ɲiŋ mawaasimolu ka naa mawaasimul khayr, tuda'af fiha al-ujur. I ka a tara moolu be lanfuriŋ. Ali n kana wo ke. Ali n kana wo ke. Ali ŋa wakili noo. Saayiŋ bii be a kuntu la, duniyaa loo maŋ wosi. Innama hiya ayyam. Tili dantaŋ ne mu doroŋ i be a kuntu la, i be taa la laakiroo. Woto n si a kataŋ noo, n kana duniyaa tambindi laakira. N si a kataŋ noo, n kana duniyaa loo ɲaa kaŋ. Doolu bi jee to, wolu ye a kafu ɲoo ma jaŋ ne, i taata yaatu moolu bulu, i be itolu ɲininkaa la a la, wolu be patii la a la jaŋ. Doolu bi jee to, i ye a kafu ɲoo ma jaŋ ne, a naata ke i diŋolu dammaalu teema fitinoo ti, itolu taariŋ koolaa. M maŋ a fo moo kana feŋ landi i diŋolu ye. Kiilaa ye a fo Saad ibn Abi Waqqas, ka i diŋolu tu jaŋ, i bulu kenseŋo, ka feŋ tu i bulu, wo le fisiyaata i ye kenseŋo tu jaŋ. Bari n diŋolu na plan, n feŋ keta jaŋ na plan, i la baluwo bee plan, plan. I si a tara miŋ ka wo fo, moo maŋ feŋ plan ate ye, Ala le ye a plan. Woto ali ŋa a kataŋ noo, ŋa wakili noo baara ɲimmaalu siyandoo. Baara ɲimmaalu sooneyaariŋ baa, ka Ala toosindi. I be a fo noo la i siitoo, i lootoo, i laatoo, i taatoo. I be ɲaa wo ɲaa, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Awa ɲaa wo ɲaa moo doolu ka koyi wo fanaa la. Bari i buka kori noo moolu la kumoolu wolu fo la. Ɲiŋ politikoolu niŋ ɲiŋ kiliŋ baasoo fenke dunta jaŋ ne, a bota jaŋ ne, ko i ye fenke dunta. طيب. أحد السلف يقول: ذكر الناس داء وذكر الله دواء. ذكر الناس داء. Moolu la kumoo senkaŋ senkaŋ a mu kuuraŋo le ti. وذكر الله دواء. Ala too finkoŋ wo le mu booroo ti. Ali maŋ ke la Ala too finkoŋ naa ti. Ali maŋ ke la Ala naaneelu kantalaa ti. Ali maŋ ke la Ala yaamaroolu barundilaa ti. Alamaa Ala ye n londi sila tilindiŋo kaŋ. Niŋ ŋa ɲiŋ fo musoolu fanaŋ sa, bari n se Ummu Ammara dammaa lafaa, Cheikh Moussa Yanfu. Ummu Ammara, aniŋ Sumayya bint Khayyat, ɲiŋ bee mu musoolu le. Wolu fanaŋ be aljanna soto ɲiŋ katoo. Ummu Ammara, keloo kono biriŋ a ye a je kewolu janjanta kiilaa bala, a ye a faŋo cika musoo. A loota kiilaa kunto sallallahu alayhi wa sallam. A ye kaafiroo miŋ faa moo maŋ a daŋ. Kiilaa ko, ما التفت يمينا ولا شمالا إلا ورأيتها تدافع عني. N maŋ ɲaala kalaŋ bulubaa niŋ mara, fo n se a je a be n faasaa. Bii jihaad te keeriŋ, bari janniŋ i be taa kunoolu fandi la kodoo la, ali sadaalu bondi, tasaddaqna. Ko kiilaa ye miŋ fo musoolu ye sallallahu alayhi wa sallam. Jihaad te keeriŋ, musu si taa jihaad le. Hani kewolu faŋo maŋ taa jihaad, siko musoo. Bari i se sadaa bondi noo, i se karaŋ noo, i se suuta naafiloo siyandi noo, i se teneŋ luŋ niŋ alamisa luŋ siyandi noo, i se i keemaa batu. فإنها جنتك. Ate mu i la aljanna, ko kiilaa ye wo fo ɲaamiŋ, ka i keemaa batu, i ye a kambatu. I kana a ke kee feeyaa laa ti, i kana a ke a dooyaa laa ti, i kana a ke faniyaa laa laa ti a la. Wolu niŋ i ɲoŋ doolu jamaa miŋ ye a loŋ ko bii wo be hewriŋ baake. I se a je i maario fanaŋ si aljanna soto. Alamaa Ala ye m bee ke aljanna duŋ kewo ti. Alamaa Ala ye aljanna baaroo sooneeyandi m bulu. Niŋ n futata jaŋ, m be diyaamoo la jaŋ, miŋ fo kuuta, laa kuuta, wo mu Ala la mantaŋ beŋ doroŋ ti. Niŋ miŋ maŋ fo kuu, a maŋ laa kuu, wo mu juuyaa naasoo ti. Alamaa Ala ye n na katoolu samba, a ye n na junuboolu kafara, a ye hiina n na, a ye barafa n ye. هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزا الله خيرا الدكتور شيخنا شيخ عمر، حفظه الله تعالى. Alamaa Ala ye n na sumantaa bee la.